Tutung i tangthu ngaihkhiat ding uh ahihleh, HIV ka neih khak dan chih ahi a, hiai ahihleh a taka thiltung ahi a, gelhtu ahihleh Biak S Tawmbing ahi. I pan ngal ding. Ka tanchin ka hon gen main, pastor te, saptuam upate tate, a pate uh hih ziakin piangthak dingin ngaihtuah pah ken. MLA, minister, MDC te tate leng a pate uh ziakin MLA, minister leh MDC hithei tuanlou uh ahi. Pathian nasem innkuan sunga pan piang leh khangkhia ka hi a, kou unau a numei kei kia ka hi hi. School ah leng laisiam thei leh school pute deihsakin ka om hi. School a ka classroom a ka tutpihte chihlouh lawm dang ka nei kei a, pawl leng ka pawl kei hi. School kai tawp chiangin innsungah kei leh ka nu kia numei om ka hih man un ka sanggamte'n hon deih thoh mahmah uhi. Ka innkuan uah leng kei ka kingeksak pen hi. Pawl 12 ka exam lai bang un bangmah hon semsak kei ua, kei na tuh laisim ding kia ahi mai hi. Ka sanggamte, ka nu ka pate kiangah ka kingeksak thei mahmah hi. Ka college kong uah dawr ah ka kuan leh ka tawp chiang un ka lawm khenkhatte toh college ah nek ding ka lei zel ua, ka tawp chiang un leng pai kawm a nek ding ka lei zel uhi. Huchibang kal ah huai dawr ngaktu pan hon na deih ahi ding a, college a ka lawmte tungtawnin hon gensak a, himahleh a tungin ka ngei ngeih kei a, college kai tawp teng a lawmte'n nek theih lei a hon banpih zel uh ahihna ah ka ngaihna leh ka itna a hong lian hiaihiai hi. Ka sanggamte'n ngaihzawng a neih chiang un inn ah hon tonpih zel ua, ka nu leh ka pa toh hoihtaka kitheisakin om zel uhi. Himahleh kei bel ka ute hih bangbangin ka hih ngam kei a, a ziak tuh amau mai ah naupang banga om ka hih ziakin ngaihzawng nei thei dingin hon gingta nai mahmah kei uhi. Ka exam na result uh a hong suak a, a suah nung ni tamlou pai nungin ka lawmte'n pass lawm dingin a hon zawn ua, huchiin ken leng ka pa kiangah ka ngen a, huchibang bangchik mah a hoh ngeilou ka hih manin ka nu'n hon awi kei mahleh ka pa'n hon phal ziakin ka va hoh hi. Ka nu leh pa'n ka pawt dek kuanin na hihna na hon mangngilh kei ding, omdan na thei di aw, chi'n hon vaikhak uhi. Pass lopna ding mun ka tung a, ka lawmte toh huai college kai dek chiang a college kianga dawr bawlpa leng ana om a, hon na nuihsan heuhau a, ken leng ka nuihsan heuhau hi. An nek dek kuanin lawmte'n beer hon la khia ua, dawn dingin hong kisa uhi. Huchiin huaipa, dawr bawlpa, ka ngaihzawngpa, ka kiangah hong paiin, tutung kia dawn in aw, hon chi hi. Huchiin khatvei sunsun chiin, aman hon chi hial ahihleh chiin ken leng ka lawmpa hon piak tuh ka la a ka dawn ta hi. Sawtlou nungin ka am haiin huchiin ka lawmpa'n mundai ah hon pi a, kei lah ka tha zoi gawp ahih manin tha ka nei nawn kei a, ka nu leh ka pa leh ka sanggamte'n hon thei hileh uh hon tai petmah ding uh ahi chih ngaihtuahin ka hoh leng hihkhial ka kisa mahmah hi. Ka lawmpa'n ka puan hon suahsakin ka taksa tuh a ut dandanin hon bawl ahi ta mai hi. Ka halhkhiak takin inn ah ka pai ta a, zan leng a sawt ta a, himahleh ka innkuanpihte'n hon na ngak uhi. Ka pa'n na pass lopna uh a nuam hia bawi, hon na chi a, ken leng ka thil tuahte gen ngamlou ka hih manin, nuam mah ei pa, chiin ka dawng hi. Innkuan a tukhawmin ka pa'n thumna hon nei a, ka lum ta uhi. Lum mahleng ka ihmu thei tuan kei. Kal nih hiam a pai nungin ka tha hong zoiin ka om hong nuamlou a, ka chisa kal nih sung khawng pha thei ngeilou a a om takin ka pa'n ka ute toh damdawi inn ah kiensak dingin hon sawl hi. Doctor pa'n ka sisan test dingin hon sawl a, ka va test ta uhi. Test result ngak a sawt sim ka tut nung un, nurse nu'n hon sam a, room khat ah hon lutpih in hon tonpih a, kamsiam takin ka kihou phei uhi. Ka lutna ding room ah hon lutpih a, huai room ah tuh mi nih ana tu ua, huaite'n hichiin hon na kan uhi. Tun HIV AIDS vei hita lechin bang na chi di chih hon dong ua, a dawng didan ka thei kei hi. Ka dai dide ua, khatin HIV hikna sungah om a, hon chi ta hi. Gen ding ka thei kei a, ka mittui a luang a, bangmah lauhna ding leh patauhna ding omlou ahi, Pathian a om. a hon chi hi. Bangchik kal a inn tung ka hi ua chih leng ka thei kei a, ka khanlawh in ka innkuanpihte ka kiang ah paulou phunlou in ka kiang ah ana tu dide uhi. Ka nu leh ka pa, ka sanggam pasalte ka en a, ka kisuanglah mahmah hi. Ka ihmu thei ngei kei a, zan khat tuh ka pindan apan zun tha dia ka pai phei leh ka pa a pindan uah khitui kai kawm in toilet lam ngai in thumna nei ana om a. Toupa aw, ken na na sem ing a, bangziak a ka innsung a hiai bang thil na hon tungsak, na na sem tak lou ka hih leh leng ka hinna la zaw mai in, chi in ana thum hi. Kidek haksa ka sa mahmah mai a, zan sawt ta himahleh, awngaih takin ka pa ka sam a, ka innkuanpihte tengteng leng ka kikou khiak ziakin ihmu thei om nawnlou in hong thou khe vengvung ua. Ka pa angkawi in mittui luang zoihzoih kawm in ngaihdam ka ngen a, ka tuah dan tengteng leng huai takin ka gen khia hi. Ka sanggamte'n ka lawmpa tuh vuak sawm in thah mai bang a ut uhi. Ka hihkhelh ahi chih ka theih ziakin, himahleh ka pa'n huchi ding ahi kei, tua sang a i it zawk a, amah adia leng i thum gige ding uh ahi chih leh hong dai thei uhi. Isai bung 53 chang 5na ah, ahihhangin i tatleknate ziakin amah liamin a om a, i thulimlouhnate ziakin vuak sidupin a om a, i lungmuanna dingin sawina i tungah a kia a, a tungah a kia a, a vuakna golhte a hihdamin a om ta hi. Hiai Bible chang akipanin sinlai lak ding tampi leh i thugente apanin sinlai lak ding tampi om a. Hiai natna ana vei kha bang i om tak leh leng kingaise mai lou a Pathian lam zuan dingin a i kingen ahi. Tuni a i gen theih uh hiai.